Imphal Jiribam Lambi ke KHAMNAM LEIRAK PATSOI PHAOBADA LEIBA MEEYAM UPHOOL MARAM OIRAGA LAINA PAKLE Numit Mangani Phaobagi Manung Da Koilash Thadrabadi Lambi Asi Thingjillagani HAINA PATSOI Part 1 Women Development Association PHONGDORAKLI Hiram Asiga Mari Lainana PATSOI Part 1 Da Paumi Singa Unaba Amada Association Asigi President Arambam Ibemhalna Hai Imphal Jiribam Lambi Asi Moong Maril Tana LEIRAK Chahi Yamnakle, Masina Maram Oiraga, PATSOI MEEYAM Numit Kudingi UPHOOL Charaga LEIRAK Maram na LAINA Pakpa Yawnade. Masidagi Hendokuna Ahal Amasu Langsta UPHOOL Changkibidagi Laikidaba Yakrabane. Hiram Asida Mari Lainaba Authority na Mideng Changlaga, Numit Mangani ki Manung Da Koilash Thanaba Singatabane. Madu Natrabade, Lambi Thingbagi Khongjang Silagane. Lambi Asi Avantika Company Dagi subcontract Loriba, contractor na Athubada Semjillagani Haiduna Thazaba Piram Lakrabane. Adobu contractor Adu Kadai the Krabanu Haiba Kangpang Mamdre Haina Ibemalda Makatana Fondoke. Ado ngasi PATSOI Part 1 sida LEIRAK koigi khana lerektana PATSOI bok LEIRAK se mi sing je ngasi UPHOOL chadana LAINA tina mayam ama thokre hojik chu achigi ahal sing yon ba je UPHOOL na chadana chi gram ni langsida phone changdana ai hai se thab sigumba magi mari laina bo authority lambi je atuba matam da loisan da ba tar ke numitra mangani ki manung da ne akoi prajana lambi thingani pochai puriba gari kudik mak chap thingakani ba chidai da koi ju tawgadra haina ngasi bo ngaraga lakpane Amaram da press na fangba pau amagi matung ina Oriental College Gate tagi Kaithal Manwi Fawi saruk ase sem nabagi tamak Avantika Company na NHIDCL dagi project lobane ahanba phase ki oina kilometer 32 khara hena sangba lambi ase thangmai bandagi contractor Yes Infrastructure Private Limited na Avantika Company dagi subcontract na thabak subane Kumja English na kunmathoi gi July amathage thabak suba haukiba lambi ase chatliba March thada loigadabani haide Adumakpu hojik faubada sutnatagi kilometer 3-5 rom tamak Koilash thabada ngairibana tha asigi manungda mapung fan loisinba ngamgadoribra haibase achauba wahang oiri haina pau asina makhat tare